Паян республикӑри хастар хӗрарӑмсем черетлӗ съезда пуҫтарӑнчӗҫ. Хӑйсен организацине вӗсем 47 ҫул каялла йӗркеленӗ. Хӗрарӑмсен канашӗ нумай ачаллӑ ҫемьесемпе салтак амӑшӗсене, вӑрҫӑ ветеранӗсене пулӑшас тесе сахал мар ӗҫ туса ирттерет. Иртнӗ ҫулхи ҫитӗнӳсене ларура сӳтсе яврӗҫ. Хӗвелтухӑҫ еннелле вӗҫекен мӑшӑр чӗкеҫ. Шӑпах ҫак паллӑ республикӑри мӗнпур хӗрарӑмсене пӗрлештерсе тӑрать. Пурнӑҫри тӑнӑҫлӑхшӑн тӑрӑшакан хӗрарӑмсен республикӑри канашӗ виҫӗ ҫулта пӗрре кулленхи пурнӑҫри ыйтусене сӳтсе явма пухӑнать. Кӑҫалхи пухӑва этемлӗхӗн черчен пайӗ вунулттӑмӗш хут пухӑнчӗ. Республикӑри ялсемпе саласенчи хӗрарӑмсем пӗрремӗш пухусене иртнӗ ӗмӗрӗн вӑтӑрмӗш ҫулӗсенчех пуҫтарӑнма тытӑннӑ. Ҫапах та пӗрремӗш конференцие 1960-мӗш ҫулта тин ирттерме май килтернӗ. Тепӗр пилӗк ҫултан 1965-мӗш ҫулхи кӑрлачӗн вунулттӑмӗшӗнче республикӑри хӗрарӑмсен канашне пуҫарса янӑ. Унӑн тилхепине Ольга Ивановна Талляна шанса панӑ. Паянхи куна илсен хӗрарӑмсен канашӗ Чӑваш Енри чи вӑйлӑ пӗрлешӳсенчен пӗри. Унӑн тытӑмне 278 ял тӑрӑхӗнчи тата кашни хулапа муниципалитетри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗсем кӗреҫҫӗ. 2009-мӗш ҫултан пуҫласа ҫак пултаруллӑ та маттур йыша Ольга Зайцева ертсе пырать. Хӗрарӑмсен республикӑри канашӗ нумай ачаллӑ ҫемьесемпе салтак амӑшӗсене, вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тыл ӗҫченӗсене тата амӑшӗпе ачасене тивекен ҫивӗч ыйтусене татса пама тӑрӑшать. Кулленхи пурнӑҫри ӗҫ-хӗле тата канӑва йӗркелет, ҫӗнӗ варкӑш кӗртет. Виҫӗ ҫулта пӗрре Канашӑн мӗнпур уйрӑмӗн хастарӗсем пӗтӗмлетӳ пухӑвне пуҫтарӑнаҫҫӗ. Хальхинче вӑл Шупашкарти ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче вунулттӑмӗш хут иртрӗ. Сумлӑ уява хастар пикесене саламлама республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та килсе ҫитрӗ. Правительство шӑпах ҫемье тӑнӑҫлӑхӗшӗн, хӑтлӑхӗшӗн тӑрӑшать. Ҫавӑнпа та телейлӗ ҫемьере йыш хушӑнса пыни чи пахи. Кӑҫал юлашки 20 ҫул хушшинче пӗрремӗш хут ҫуралакан ачасен йышӗ пурнӑҫран уйрӑлнисенчен ирттернӗ. Ҫак кӑтартӑва ҫирӗплетсе пымалла, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн председателӗ Ольга Зайцева виҫӗ ҫулти ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ, малашнехи аталану ҫул-йӗрне палӑртрӗ. Пухӑннисем канашӑн председателӗпе правлени йышне суйларӗҫ, устава улшӑнусем кӗртрӗҫ. Ҫавӑн пекех уявра алӑ ӑстисен куравне йӗркеленӗ, халӑхӑмӑр пултарулӑхне анлӑн кӑтартса панӑ. Канаш районӗнчи хӗрарӑмсен канашӗ ку тӑрӑхри пултаруллӑ та хастар чӑваш пикисене пӗрлештерсе тӑрать. Вӗсем те ҫак курава ҫитме васканӑ. Пирӗн эпир Канаш районӗнче ӑста алӑллӑ ӗҫчен хӗрарӑмсен ӗҫӗсен куравне ҫакӑнта килсе хутшӑнтӑмӑр. Пирӗн мӗн туса пырать-ха ҫак хӗрарӑмсен совечӗ? Чи малтанах эпир тӗрлӗрен конкурссем, тӗрлӗрен уявсем ирттернӗ ҫӗртре питӗ хастар хутшӑнатпӑр. Пирӗн ҫак хӗрарӑмсен совечӗн ертӳҫи Микушина Ольга Сергеевна. Вӑл питӗ, питӗ пултаруллӑ, хастар. Хӑй те питӗ ҫавӑн пек ӑста. И ҫакӑн пек хӗрарӑмсене те хӑйӗн йӗри-тавра ӑста алӑллӑ хӗрарӑмсене, ӗҫчен хӗрарӑмсене явӑҫтарма тӑрӑшать. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ кулленхи пурнӑҫа савӑнӑҫ кӗртес пархатарлӑ ӗҫе малалла та тытса пырӗ. Ҫапах та унӑн тӗп тӗллевӗ нихӑҫан та улшӑнмӗ. Ҫемьери тӑнӑҫлӑхпа ҫитӗнекен ӑрӑва упрас ыйту хӗрарӑмсемшӗн малти вырӑнта. Республика кӑларӑм валли Регина Тимофеева, Андрей Шоклев.